Jakha. Ha? India khe sokha. India khe sokha borok. India khe sokha. Oh, borok sokha na. Borok sokha na. Oh, khora mungke guri ja, ibu teli guri ja. Nani ka sarai hai lak na. Lak na. Ibe bwthai ko kham kham tongo. Bwthai ko kham nuk pai oro. Ko no phal tongo ro. Ko nangjak, ko pin no, ko se kata se ko amaro. Je gotona wngmani to belai khe chaya. Kintu oro nukmani abo ekta chokranto hinwi mano. Tamoni hinkhe chini agreement, chini Tiprasa Accord je khaimani, abo to, abo twino jotono kok sai tongo, baksa ba abono blame khaio, mane tangwi wngya. Kintu jeswk mansak Tipra Motha hai khe bo bubagra Tiprasani bagwi bahai khe abono je accord mano, agreement no implement khaimano, abo nai tong hai se. Jeswk mansak chesta khai tongo. Hwnkhe abono twino chini borok thansa wngwi bisas chawi no motha khai, Maharajni pore bisas chawi jotono ek loge thansa khai bono logi rwi chini kok tongo, khorang tisalai. Hwnkhe abo nukjakha, thanai koyekdin swkang chini Home Minister malai khe chini bubagra tai chini kwbangma MLA, CM chwng tongo. Hwnkhe oro bo ekta implement bai kok salaikha. Hwnkhe ang uansukmani o implement no jeske phano kasunani jara chini kena. Hwnkhe abono to kasuna bagwi no kintu o ekta chokranto hinwi mano, kintu jara khainai rok, jara gurinai rok keb bai kisa misa rwjagwi horo guriwi omai khainai rok. Kintu abo bo uansukya je o je khaimani abo bini bo khoti wng tongo, abo bo bujiya wng tongkha. Hwnkhe Tiprasani loss bolte o je khainai bini bo loss. Hwnkhe abo belai khe chaya, kintu kha khaio abo jodi no stop khai hwnkhe khe je khainai rok kintu aboni wngkha manai. Maja manai aboni kora podakhep najaknai. Hwnkhe Motha haino aswk tongglak. Motha jodi no abono naiwi protek para o jodi naikul tongkha khe je khainai rok abo manjaknai. Hwnkhe jara khainai rokno sao je wngmani wngkha tini jora twi nogo achukdi, omo hai je tomung stop khaidi hai khe tini simi Tipra Motha protek para amchaio kintu naichomwi tongnai se. Naichoma jagao tam manjak thung. Manjak khe public yago manjak khe public tam decision abo public ni por hai se. Hwnkhe abo kebo dai tongglak. Sana muchungo norok je omo hai jodi ni bokhorok tong hwnkha khe bondo khai rwdi, hai khe kintu Motha tai chini Tiprasa para amchaini joto borok aswk tongglak, amoni step nai. Hwnkhe chini tamo tamo khoti wngnai ba borok bai halok hakchal wngkha hwnkhe. Nadi ang taising saka, chwng already kendro bai tripartite chukti chwng khaijak. 2 din swkang no nukha, social media bo nukha. Chini Maharaj Election Commission bai malaikha. Chini Maharaj Bharatni Home Minister Shri Amit Shah ji bai je o tripartite chukti wngmano implementation khainani bagwi already talk choli paikha. Ar chini thani khobor tongo je omo positive result tongo. Bo positive result no bui kirijagwi chini dophani against rok, ang, I'm not saying the party. Chini dophani jara against rok, oborok kintu omono samung khainani bagwi prochesta khainai, obo chini thani already khobor tongo. Ebong obono tini amchai amchai twlangwi chini borokni khoti khainani bagwi chini borokno use khaiwi tini omo hai ekta chokranto choli tongo. Abo bai ang sana muchungo jara omo hai o chokranto o kwlainai rok, norok kha sidi. Chini o tripartite chukti, chini je o je agreement khaimani, obo daki daki chwng implementation ma khairinai. Ar jara muchungya wng tongnai rok, borok sudu nijini self ni bagwi, political mileage ni bagwi kintu ekta chesta khai tong, kintu chwng omono wngnani rigwlak khai se. Jompuijala bai Asrambari o dik. Naidi oro saimano borok, oro wngkha Tipra Motha majority, not majority, absolute majority. Je jagao opposition matro 2200 voter mo. Oro kunu kwrwi borok saimani tongo. Hwnkhe omono jesa kai phano o tamo hwnai bono chekelek ma hai tako. Hwnkhe oro khaikha hwnkhe to action nai saimani tongo. Hwnkhe borok omono ekta planning khaino, karon Asrambari o 20,000 ni voter bai kwplai wngjak Tipra Motha. Hwnkhe omo hai jaga naino borok Icha khaino khai tongo. Miya jemon Assam bari chwng thangkha. Chini ani netrite, chini netrite chwng central team thangkha. Chwng ar thangwi nugwi kha je borokno case rikha. O gotona bai kunu borokni kunu tamo hinai bono connection kwrwi. Cha phalnai rokno romwi twlangkha, kheto mai borokno romwi twlang thangkha, parani chairman no romwi twlang thangkha, chairman ni bihikno phaiwi emon bai buphaikha, mardur khaibaikha, tabuk hospitalize. Omo adino khnakha, tamoni bagwi hinkhe Mann Ki Baat ni program o thangwi attack wngkha. Hwnkhe police no swngkha, miya chwng SDP no swngkha, Khowai ni SDP no swngkha. Norokni thani ki information twrwk tong je aro Mann Ki Baat, Mann Ki Baat je khaimani, oro omo hai je organize wngwi tongo, nok tei police security riya. Borok chini thani kunu information kwrwi. Hwnkhe omo mane tamo ba? Bo kaisa pre-plan khaijak je chokranto khaijak je bo, o chokranto o chwng kwlaiya tongthani chao. Chwng actually omo naio santi borok rok chwng santini bisingtwi no chwng bwskangtwi no chwng agoi thanai. Chwng bui bai bulai toklai chwng age bo sao chwng omono chajakya ebong peace naio chini bubagra omono sai tongo chwng santi nango. Kebono bulai hamya Tiprasa Tiprasa. But omo se kintu chaya borokno chwng domon khaina bagwi chini abo. Sir, o Langmahati o party office sokchajakmani, borok no sini mankha tei borokni mungwi case rok khaijaknai da tamo wansok? Chini thani sondeho tongo. Chwng saimano o area o sabo omtwi gunda gardi tong chwng saimano. Karon tang himale 2 din swkang already chini Mothokoni amaro o kaisa bom khitarjak. Aphuru same no, borok gari bai phaiwi chwng gari guru number mankha, amo action nai. Ar miyabo asa khaiwi tongnai, yang side ni borok no tongnai chwng saimano, chini thani doubt tongo, dharona tongo. But we'll see, chwng police no FIR copy khainai, ar daki daki obo action khaina achuknai hai. Kaisa sir, tei kaisa. O je Chokranto khainai bo, chokranto khainai khe bui. Remote control, remote chaloknai khe bui wng tongkha kintu. O remote chalokjaknai hingkha hingkhe o TV monitor hingkhe chini borok wng tongkha. Chini borokno chwng omono ma sao, o chokranto o norok ta kwlai. Ar jara khainai borok, borok to sob somoi no Tiprasa rok hamtung borok jibon nai. Tiprasa rok jodi bo borok naikha hingkhe chwng age nangwi thangkha mo. Kintu borok icha khe naiya, songkha majority rok. Hingkhe o jaga chini borok no use khai, chini borok jara amting tongnai rok. Chwng bono bar bar sai tongo norok buchidi. Haya hingkhe chwng borok no yakarya, chwng bono tam hwnai bono agar सीधा आंगुल से घी नहीं निकालने से टेढ़ा करना पड़ेगा। बस।